Miren mi gente, así es valorar el trabajo que día a día llevan acá los migrantes para llevarles un mejor futuro a su familia, donde cada quien arriesga por un poco de salario sus vidas. Miren, hasta aquella altura andan los dos compañeros haciendo esas reparaciones de fecha. Una escalera de 40 que a duras penas llegó, miren. El otro compañero está allá en un techo que solamente puede estar ahí sin moverse porque tiene bastante desnivel. Vea, así arriesgan día con día los inmigrantes que vienen con un sueño y de verdad a trabajar sin necesidad de nada, sin necesidad de andar viviendo de otras personas, trabajando de su sudor día a día para ganarse el pan de su familia.